Zochitika za ku Malawi pena zimakhala zija zoti ukumaziganizira pena nkuyambanso kumakuchosera chiyembekezo pena kungofika pomvesesa kuti I think mwina Malawi ndi momwe zinapangidwira kuti aziyendesedwera fabali zochitika zochuluka zimene anthu amati akazikhalira pansi nkomazilingalira ndipo onanso momwe maiko ena amayendesera zinthu zawo. Malawi amapezeka kuti zinthu zochuluka za ku Malawi ndi zosalira kwambiri. Choncho kwa imwe adakwanisapo kupita maiko ena akunja ngokakhala ndokachita study life ya anzathu maiko ena osiyanasiyana, amati amaganiza kuti ku Malawi kuno tachulusa masewera andi zochitika zambiri sitili serious. Nkhani imene ndabwera nayo mwina ena nkudabwa kuti chifukwa chani atawa ngoyamba ndi kudandaula momwe dziko lino limayendesedwera, kuti chimene akudandaula chikwenikweni ndi chani kapena kuti central point ndiyo bwanji. Well, pa 16 September tinasankha aphungu mnyumba ya malamulo. Tonse timadziwa kunena kuti aphungu ntchito yawo ndiyo kuti akatilumikire ku nyumba ya malamulo, atenge nkhawa zathu kumuzi akazisiye mnyumba ija ndi kuti apasire mayankho amavuto athu. Waso chinthu china chachikulu chimene anyu aphungu amagwira monga tikudziwa ndiko kuyendesa komanso kukonza malamulo ena amene sali bwino, komanso kubweretsa malamulo ena amene ndi atsopano komano okomera Malawi. So malingana ndi chisankho cha pa 16 September anthu adakaponya vote, ndipo pafupifupi aphungu okwana 224 ndi omwe adasankhidwa kuti akayimire ku nyumba ya malamulo. Pambali pano kuti aphungu onse omwe akuyembekezeka kukapezeka ku nyumba ya malamulo ndi aphungu 229 komano 5 chifukwa cha mavuto ena nkhani za makhoti bwalo milandu amene masankho awo atachitika sadachitidwe verified tatha kukapezeka nawo mu nyumba ya malamulo. So ku nyumba ya malamulo aphungu akasankhidwa pamene nyengo ya parliament yazokambirana yatseguliridwa, phungu aliyense yemwe adavomerezedwa ndi bungwe la MEC amayembekezeka kuti akapezeke ku nyumba ya malamulo kuchita nawo atendi zokambirana zonse, ndipo mabiro onse akamakambirana amayeneka azikhala kuti ali nawo ku meeting imeneyo. Koma mukudziwa ndizomvetsa chisoni kunena kuti mu cohort iyi ya mu 2025 kafika 2030 komanso kukumana koyamba kwa aphungu mnyumba ya malamulo chichitikire masankho pa 16 September mkumano wawo woyamba kapena kuti tingane kuti phase 1 ya kukumana kwa aphungu. Mudziwa kuti pali pena sakumapita nawo be kuma meetings aku nyumba ya malamulo wa mmene ndimadziwa nkhani nalo ukhumudwa kwambiri kamba kunena kuti ife sitinavotera munthu kuti angokhala chikwangwani, komano tinavotera munthu kuti akayimirire nkhawa zathu. Komano chokhumudwitsa njira aphunguwa akumakhalanso osapita nawo ku nyumba ya malamulo. Ngati mukukumbukira bwino mbuyomu tinakupasirapo ni video ya ndalama zimene anthuwa amalandira. Tinapeza kuti aphunguwa pa mwezi uliwonse amalandira ndalama zochulukisisa, chifukwa iya malipiro ndikali 2.something million. Pombo pali house allowance 500,000 muphatikizepo imene amayitchula kuti utilities ili pompo, muphatikize fuel allowance ili pompo. Pafupifupi ndalama zimene amalandira mwezi uliwonse aphungu imadusa 5 million close to 6 million. Komano munthu oti akulandira ndalama zochuluka choncho, inu mufuna munthu uzoti mungamakondwe atamalandira ndalama zimenezi pa ntchito yoti sanagwire? Aphunguwa ayamba kumajomba ku nyumba ya malamulo. Nditi ziti ntchito yawo ndi chani? Cholinga chawo ndi kubera anthu? Chimene chawusa maviri pachigwa ndi chonena kuti bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lafotokoza kunena kuti ndikofunika kuti speaker wa nyumba ya malamulo athane ndi mchitidwe wa aphungu aku nyumbayi amene amajomba pa zokambirana za nyumbayi. Kuzera mukalata
mkulu wa bungwe ili amene ndi Michael Kayasa wati kujomba kwa aphungu komanso kuneza ndondomeko yoonetsetsa kuti zomwe aphungu aku nyumba ya malamulo akuvomereza ndi zokomera anthu onse a mdziko muno. Akayasa ati kukhala ndi mfundo zokhwima kungathandize kuti mchitidwe wojombawo uthe. Speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman wati ofesi yawo ikuunika kale za nkhani ndipo anasindika za kufunika kothana ndi aphungu omwe amajomba nyumbayi. Tangoganizani kunena kuti pazokambirana za lachiwiri pamene aphungu amavomereza mabilu ena mnyumbayi, aphungu pafupifupi 77 sanapezeke nawo pazokambirana. Just imagine ma MP okwana 77 kujomba even ili class. Mphunzitsi wa klasi imeneyo angamve bwanji? Olo atakhala jomba ana 5 ndicho bwanji kwa amene akuphunzitsa klasi. So tukamba kuti pambali pona kuti speaker wa nyumba ya malamulo angamve chopweteke choncho. Koma kwa inu ndi ine amene aphunguwa ndalama zimene amalipidwa ndi misonkho yathu. Inu ndine tingamve wawo kutani kuti misonkho imene ife amatidula kuma business amene ndi ang'ono kale ndi kale, ku ndalama zimene ife tazivutikira tikutatu waligweza, plus munthu amene ali pa aphungu poti nakamvutira ndife ambwera nkumazatipeperesa ndi mawandisa uzande kunyumba nthawi ya campaign. Tamuyika pa mpando umene wononawo akumpasa ndalama yokwana 2 million something imene ngati malipiro apa mwezi, plus pa malipiro amene tawafotokozawo amamupasanso house allowance, utility allowance ndi ma allowances zosiyana like fuel allowance. Ndalama zake si ndalama zamasewera. House allowance is more than 500,000. Utility allowance is about 400 and something thousand. Fuel allowance amawapasanso ndalama yochuluka kwambiri, I think 1.5 million pamwezi uliwonse imene magwiritsidwa ntchito poyendera mafuta. Koma that person akupezeka kunena kuti sakuchitanso atendi misonkhano ya kunyumba ya malamulo. Tanguyonani nkhani imene ilili inuyo monga nzika yokhuzidwa mungakambepo kuti chani kuti ngati dziko timakhala serious muzochitika nanga kuti anthu amene timawasankha ndi anthu kuti amakhala kuti ndiokonda nzika zawo chifukwa chona zoti talala anthu amene amayenera kumamva chisoni kunena kuti misonkho imene ndimalandirayi imayenera ipindule, koma zikuoneka kuti anthu amene timawasankha sawerengera nkomwenso za misonkho yathu. Well, timve maganizo anu through comment section kuti momwe akuchitira aphungu. Takamba kunena kuti msonkhano wokha wa dzulo lachiwiri aphungu akukwana 77 ndilipo aphungu 224 amene amapezeka ku nyumba ya malamulo panopa muchoserepo 77 mupeza kuti anthu amene anatsalawo si anthu ochuluka kwambiri. 77 ndi gapu yaikulu kwambiri imene mwanjira ineyo sisayenera anthu kujomba, komanso nambalayi ndiyo chulukitsa samayenera kujomba choncho. Komano ngafunso nkumati samadziwa kuti dzulo kunali mkumano, nanga ngatiwo amadziwa adajomberanji. Ali nzina za phindu zimene amachita zoposa kukatumikira anthu ku nyumba ya malamulo. Kuti ngati ali nzina za phindu ndi chifukwa chani sakungosiya aphungu kuti asiye kupusisa Amalawi, chifukwa mwezi uliwonse amayembekezeka kuti alandire ndipo palibe phungu amene amadumphiziridwa malipiro. Komano munthu amene tiziti wabwerera kuzagwira ntchito kapena afuna abere Amalawi. So monga ndakamba kale kuti kudzera m'maganizo anu through comment section ndi momwe tingadziwire momwe inu mwayionera ndi kuti nwangamukuti pochani. So mu video ya mdziko lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda osayiwala kuchita like, subscribe kuti tenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel chanu chokondedwa. Bye.